Solangdo Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta neli Diphu City Referee Teron ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non neli kedo ladak Taralangso Karbi People's Hall, la non Aron Barim Chingrum Ameipi ingdeng hini kepadoponji alongsi dolo jo. Lake non niphai 18 arni, 18 April 2025 arni si padoponji. Lasi nanglitum aphan ladak pensi, la ahempi apendel along pensi neli nangpaklangponlo lapen ke kardom nangpajirdun-iklo. Labangso amei kechun pameji aphan neli Arnam along hirjume hangsi nanglitum kadokave aphan ta hirjume nangpajirdun-iklo kechun pameji aphan lapen ke tangka maha kacherapdun atum aphan, arleng kethe keding atum aphan an sitame choro parpiklo. Labangso amei Karbi arat lapen Karbi anim, labangso pirthe adang pachethangdun aputhak nanglitum kacherapdun apot ta choro parpiklo. Nanglitum keklem kedam along sitame ansose pachun nang, papleng nang lapen ke la karkli atum, la kurusar kehai atum do-an aphan sitame choro parpiklo nanglitum kedo thipthek apot ta. Lasi nanglitum